Hello everyone, welcome to Any Knowledge. আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি লোৱাৰ ডিভিজনেল এছিষ্টেণ্ট, লেবৰেটৰী এছিষ্টেণ্ট, লাইব্ৰেৰী এছিষ্টেণ্ট, ষ্টেটিষ্টিকেল এছিষ্টেণ্ট আৰু ষ্টেনোগ্ৰাফাৰ পোষ্টৰ কাৰণে SCIT অনুষ্ঠিত কৰা পেপাৰখনৰ কুৱেশ্যনছবিলাক আলোচনা কৰিম। ইয়াতে টোটেল কুৱেশ্যনছ আছিলে 75টা আৰু টাইমটো আছিলে 1.5 hours 10 AM to 11:30 AM লৈকে। ইয়াৰ আগৰ পাৰ্টত আমি 25টা কুৱেশ্যনছ আলোচনা কৰিছিলোঁ। আজি ইয়াতে আমি 26 নম্বৰৰ পৰা বাকিখিনি কুৱেশ্যন ডিসকাস কৰিম। ভিডিওটো ভাল লাগে লাইক কৰিব আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিব। ইয়াৰ পিছৰ পেপাৰবিলাকৰ এনসাৰ হৈতে পাই থাকিবৰ কাৰণে। এতিয়া আমি কুৱেশ্যনছ কিন লৈ আইছো 26 ৰ পৰা 27 নম্বৰ কুৱেশ্যন লৈ দিয়া আছে। Arrange the following questions in the logical sequence. 26 নম্বৰটো দিয়া আছে gold, iron, sand, platinum, diamond. ইয়াতে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপচন C2। প্ৰথমতে sand, next আহিব iron, ইয়াৰ পিছতে gold, তাৰ পিছত হ'ব diamond আৰু next platinum. Next 27 নম্বৰ কুৱেশ্যনটো লাইছো। ইয়াতে দিয়া আছে presentation, recommendation, arrival, discussion আৰু introduction. ইয়াতে কাৰেক্ট সিকোয়েন্সটো এইটো C হ'ব। প্ৰথমতে হ'ব arrival, next introduction, ইয়াৰ পিছত presentation, তাৰ পিছত discussion আৰু শেষত recommendation. 28 ৰ পৰা 29 নম্বৰ কুৱেশ্যন লৈকে ডাইৰেকশনটো দিয়া আছে। In each of the following questions find out the alternative which will replace the question mark. ইয়াতে প্ৰথম দুটা ওয়াৰ্ডৰ পৰা আমি চাই কেনে নেক্সট যেটো আছে এইটোৰ পৰা ইয়াতে কুৱেশ্যন মাৰ্কত কি হ'ব এইটো উলিয়াব লাগে। ইয়াতে যেটো নোট আছে নোটৰ পিছত RSXI এইটো কেনেকুৱা কৈছে। ইয়াতে প্ৰথম n আছিলে, n ৰ লগত তিনটা পজিশন যোগ কৰিলে হ'ব n O P Q R, নেক্সট আছে O, O লগত O P Q R S, ঠিক তেনেকৈ T ৰ পিছত তিনটা পজিশন আহিলে হ'ব X I, এইটো ওয়ার্ড তেনেকৈ কৈছে। ঠিক তেনেকৈ R ৰ লগত এইটো আমি কৰিব পাৰিম। R ৰ লগত তিনটা পজিশন প্লাস হলে R S T U V, নেক্সট I আছে, I ৰ লগত হ'ব I J K L M, তাৰ পিছতটো হ'ব W, ইয়াৰ পিছত হ'ব O, অৰ্থাৎ V M W O, এইটো আছে অপচন বি। ইয়াতে অপচন বি টো কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব। গোটেইবিলাক লেটাৰ লগত প্লাস তিনটাকৈ পজিশন কৰিলে আমি এইটো আনসাৰ পাম। নেক্সট 29 নম্বৰ কুৱেশ্যনটো দিয়া আছে। এইটো সেম টাইপৰে হয়। ইয়াত কিন্তু লেটাৰ বিলাকৰ যেটো পজিশন আছে পজিশন বিলাক কাউন্ট কৰিব লাগিব। জে, ইয়াতে যেটো ফাৰ্স্ট লেটাৰ আছে জে আৰু কিউ, এই দুইটা জেৰ পজিশনটো হৈছে 10 পজিশন আছে প্লাস কিউৰ পজিশনটো আছে 17 নম্বৰত আৰু এই দুইটা এড কৰিলে হয় 27। ঠিক তেনেকুৱাকৈ ও যেটো লেটাৰ আছে তাৰ লগত এল পজিশনটো যোগ কৰিলেও 27 হয়। ঠিক তেনেকৈ সি আৰু এক্স যোগ কৰিলেও 27 হ'ব। কে আৰু পি যোগ কৰিলেও ইয়াৰ পজিশনটো 27 হ'ব। এতিয়া আমি এইচ ৰ লগত 8 নম্বৰ পজিশন আছে এইচ প্লাস এস টো আছে 19 নম্বৰ পজিশনত, এই দুইটা যোগ কৰিলে হ'ব 27। ঠিক তেনেকুৱাকৈ ই আছে ই লগত প্লাস ভি কৰিব লাগিব। নেক্সট এ আছে এ লগত প্লাস জেড কৰিব লাগিব। নেক্সট টি আছে টি লগত প্লাস কিউ কৰিলে আমি এইবিলাক 27 কৈ পাম। তেতিয়া আনসাৰটো হ'ব আমাৰ এস ভি জেড কিউ আৰু এইটো অপচন বিত আছে। অপচন বি টো ইয়াতে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব। Question number 32 দিয়া আছে pointing to a photograph a man said I have no brother or sister but that man's father is my father's son. Whose photograph was it? এখন ফটোগ্ৰাফ আছে, এই ফটোগ্ৰাফখনক পইণ্ট কৰি মানুহজনে কৈছে যে যিজনে কৈছে তেওঁৰ কোনো ধৰণৰ ব্ৰাদাৰ বা সিস্টাৰ নাই, তেওঁ হৈছে তেওঁৰ দেউতাকৰ একমাত্ৰ ল'ৰা। এনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব। ফটোগ্ৰাফখনক পইণ্ট কৰিছে অৰ্থাৎ তেওঁৰ এইটো ল'ৰা হ'ব his son. That man's father is my father's son. Your father's son, অৰ্থাৎ ফাদাৰৰ son, তেওঁৰ son হৈছে ফটোগ্ৰাফখন। ঠিক আছে। নেক্সট 31 নম্বৰটো দিয়া আছে pointing to a photograph a lady tells Mohan I am the only daughter of this lady and her son is my maternal uncle. How is the speaker related to Mohan's father? Wife হ'ব। মোহন হৈছে স্পিকাৰজনৰ ল'ৰা আৰু সেইকাৰণে যিজন মানুহৰ কথা কৈছে how is the speaker related to Mohan's father, মোহনৰ ফাদাৰ গিৰিয়েক হ'ব আৰু যিজনে কৈছে তেওঁ হ'ব wife. Next 32 number to dia is if there is
coded as FGCT, then how will read be coded as? D এর পিছত 1 position plus কৰিলে হ'ব D E F, next to দিয়া আছে E, E লগত 1 position যোগ কৰিলে E F G, ঠিক তেনেকৈ A B C R S T, অৰ্থাৎ এটা পজিশন প্লাস কৰিছে তেতিয়া এনসারটো এইটো আহিছে। ঠিক তেনেকৈ এইটো লগতো +1 কৰিলে হ'ব, R লগত +1 কৰিলে R S T হ'ব। নেক্সট দিয়া আছে E, E লগত 1 পজিশন যোগ কৰিলে E F G, নেক্সট A আছে B C হ'ব, তাৰ পিছতে D আছে E F হ'ব, অৰ্থাৎ অপশন A টো কারেক্ট আনসার হ'ব। গোটেইবিলাকত +1 কৰিলে হৈ গ'ল। 33 to 34 number questionত direction দিয়া আছে for the session A the region are below, choose the correct alternative। 33 number to the leaves of the plants are green, গছৰ পাতবিলাক সেউজীয়া। plants contain chromoplast, the green pigment। এতিয়া ইয়াতে কোনটো অপশন হয় আমি চুজ কৰিব লাগে। ইয়াতে অপশন সি টো কারেক্ট আনসার হ'ব। A is true but R is false, প্ৰথমটো কারেক্ট হয় কিন্তু সেকেন্ডটো যেটো ক্ৰোমোপ্লাস্টৰ কথা কৈছে, ক্ৰোমোপ্লাস্ট একচুয়ালি গ্ৰীন লিফত নাথাকে। এইটো যেতিয়া এজিং হয় লিফবিলাক পকিবলৈ ধৰে তেতিয়া তাত ইয়েলো কালাৰৰ হয় এইটো, আৰু জেনাৰেলি ফ্লুইড পকা ফ্লুইড বা ৰুটস ফ্লাৱাৰ্স এইবিলাকত থাকে। গতিকে অপশন সি টো ইয়াত কারেক্ট আনসার হ'ব। আৰু ইয়াৰ কালাৰটো যেটো গ্ৰীন নহয় ইয়েলো কালাৰ হয়। নেক্সট 34 নম্বৰটো দিয়া আছে when common salt is kept open it absorbs moisture from the air, common salt contains magnesium chloride। এইটো দুইটা অপশনে কারেক্ট হয়, both A and R are true and R is the correct explanation of A, option A টো ইয়াত কারেক্ট আনসার হ'ব। 35 number question to লাইছে ইয়াতে দিয়া আছে if all the odd numbers from 3 to 36 are removed then how many numbers will remain। 3 পৰা 36 লৈকে টোটাল নাম্বাৰটো হ'ব 34টা নাম্বাৰ থাকিব, যেটো 3 টো ইনক্লুড কৰিব লাগিব 36 টো ইনক্লুড কৰিব, 3 to 36 1 আৰু 2 টো বাদ দিলে 34 হ'ব। ইয়াতে টোটাল অড নাম্বাৰ কিমানটা আছে এইটো আমি 2 ৰে ডিভাইড কৰি দিলে এনসারটো আহিব, 2 ৰে 34 ডিভাইড কৰিলে 17 পাম, অপশন ডি টো ইয়াত কারেক্ট আনসার হ'ব। নেক্সট 36 নাম্বাৰটো দিয়া আছে if the numbers from 1 to 24 which are divisible by 2 are arranged in descending order then which number will be at 8th place from the bottom। এটা কৈছে 1 ৰ পৰা 24 লৈকে যিবিলাক নাম্বাৰ আছে এইবিলাক 2 ৰে ডিভিজিবল হয়, অৰ্থাৎ 2 4 6 8 এইবিলাক আমাক ডিসেন্ডিং অৰ্ডাৰত এৰেঞ্জ কৰিব দিছে। ডিসেন্ডিং কৰিলে উল্টা ফালৰ পৰা হ'ব 24 22 তেনেকৈ কৰিব, 24 প্ৰথমতে আহিব তাৰপিছত 22 20 তেনেকৈ এনেকৈ কৰিলে 8 নম্বৰ প্লেছত কি হ'ব সুধিছে, কিন্তু এই ফালৰ পৰা নহয় উল্টা ফালৰ পৰা 2 into 8 এনসার হ'ব 16 হ'ব। 8 নম্বৰ পজিশন যেহেতু 8 plus into 2 2 ৰে ডিভিজিবল 16 টো কারেক্ট আনসার হ'ব সি। ইয়াৰ পিছৰ কোৱেশ্চনটো লৈ আইছো if mental is written as NVMGZO in a certain code language then how will SILVR silver be written in the same code language। এইটো পৰা এইটো কৰিছে, এতিয়া আমাক এইটোৰ পৰা কোনটো হ'ব সুধিছে। এইটোটো এই আগৰ যেটো কোৱেশ্চনছ আছিলে পজিশন বিলাক এড কৰিছিলো ঠিক তেনেকুৱা ধৰণৰে হয় এইটোটো। ইয়াতে এম লেটাৰটো আছে 13 নম্বৰ পজিশনত প্ৰথমৰ ফালৰ পৰা, ইয়াতে 13 নম্বৰত আছে এম, ঠিক আছে। ঠিক তেনেকৈ লাষ্টৰ ফালৰ পৰা 13 নম্বৰত আছে এন, সেইকাৰণে এমৰ ঠাইত এন হৈছে। নেক্সট তেনেকৈ ইৰ ঠাইত ভি হৈছে, ই টো 5 নম্বৰ পজিশনত আছে, এইটো ই 5 হয়। ঠিক তেনেকৈ লাষ্টৰ ফালৰ পৰা 5 পজিশনত হ'ব ভি, এইফাল পাইলে ইয়াতে ভি হ'ব। বুজি পাইছে নিশ্চয়, এইটো মানে পজিশনখিনিৰ লগত চালে এনসারটো হৈ যাব। এম 13 13 এটা হৈছে ফাৰ্ষ্টৰ ফালৰ পৰা, এটা হৈছে লাষ্টৰ ফালৰ পৰা। ঠিক তেনেকৈ এইটো 5 5 নেক্সট এন আছে, আকৌ এন টো এইফালে, আকৌ এম টো এইফালে, এইটো 13 13 উল্টা কৰি আছে। ঠিক তেনেকৈ আমি এতিয়া সিলভাৰ যেটো আছে এছ টো কোনটো পজিশনত আছে আমি চাই লওঁ। এছ আছে ফাৰ্ষ্টৰ পৰা 19 নম্বৰ পজিশনত এইটো। ঠিক তেনেকৈ আকৌ উল্টা জেডৰ ফালৰ পৰা আহিলে 19 নম্বৰ পজিশনত আমি এইচ পাম, সেইকাৰণে ইয়াতে যেটো এছ আছে এছৰ ঠাইত এইচ হ'ব। আই আছে, আই টো প্ৰথমৰ পৰা কিমান নম্বৰ পজিশনত আছে 9 নম্বৰ পজিশনত আছে আই। ঠিক তেনেকৈ শেষৰ ফালৰ পৰা 9 নম্বৰ পজিশনত আছে আৰ, আৰ হ'ব। অপশন এইটো কারেক্ট আনসার হ'ব, আপোনালোকে এইটো চাই ল'ব, বহুত দীঘল হৈ যাব এনেকৈ। সেকশন দিয়া আছে the statement is followed by two conclusions which are shown as 1 and 2, find out the conclusions which are
prove on the basis of the statement. It is statement 38 number to dia ase. We shall put a new example of progress and glorious traditions by bringing about a change in the education system of the country. It has become important considering the conditions prevailing in different sectors. Conclusion kete dia ase. First conclusion to ase, education policy is formulated on the basis of the conditions prevailing in different fields. Next eto hoy, next dia ase, old education policy was failing in forming a balance between different fields. Yet only conclusion one is acceptable. Option A to correct answer hobo 38 number to. Next 39 number to statement to dia ase, all organized persons find time for rest. Sita, in spite of her very busy schedule, finds time for rest. Conclusion dia ase, Sita is an organized person, and Sita is an industrious person. Yet both conclusion 1 and 2 are right. D to correct answer hobo. 40 number question to statement to dia ase, adversity makes a man wise. Adversity makes a man wise. Conclusion, the poorer wise man learns from their experience. Adversity mane ase difficulties or problems jar pora manuhe শিক্ষা লয়. Eta both conclusion 1 and 2 are right. Here pisor hini dia ase, complete the phrase by choosing the appropriate option from the given A, B, C and D. Naughty as a fruit cake. Option D to yet correct answer hobo. Here meaning to ase crazy. Next 42 number to dia ase, drop the other shoe. Option B correct answer hobo, drop the other shoe. Here meaning to ase something will happen ba be going to do something teneko dhonor bujay. 43 number to dia ase, bank to rights. Option C to yet correct answer hobo, bank to rights, doing something wrong or illegal. Next 44 number to dia ase, take the, etu option C correct answer hobo, plans mane fesla kora hoy kiba ta. Next 45 number to dia ase, a wolf in dash. A wolf in sheep's clothing means someone or something that seems to be good but is actually not good at all. Dekhat bhal jen lage kintu actually nohoy. Etu option D correct answer hobo. 46 number to dia ase, in the word piglet the suffix piglet means, piglet mane hoise young pig, yate let mane little bujaise. Option B to yate correct answer hobo. 47 number question to dise, in the word brownish the suffix is means fairly. Option A correct answer hobo. 48 number to dia ase, in the word in danger the prefix in means into. Option C yate correct answer hoy, to cause danger to somebody. In danger their meaning to is etu. 49 number to dia ase, in the word contradict the prefix contra means against. Option D correct answer hobo. Here pisot 50 number to dise, in the word antecedent the prefix anti means before. Option C to yet correct answer hobo. Direction dia ase, identify the word with their parts of speech. Discourtesy, discourtesy etu eta noun hoy. Option C correct answer hobo. Here meaning to ase rude or inconsiderate behavior. Next 52 number to dise, lynching etu noun hoy ba gerund or past participle hoy aru yer verb to ase lynch, lynch. Yer meaning to ase kono অপরাধিক যদি এটা ক্রাউড অফ পিপল আইন নমনাকৈ মাৰি পেলোৱা তেনেকুৱা ধৰণৰ বুজায়। 53 নম্বৰটো দিয়া আছে নোটেড। নোটেড হৈছে এটা এডজেক্টিভ। অপশ্যন বি টিত কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব। মিন্স বিখ্যাত, ওয়েল নন বা ফেমাস তেনেকুৱা ধৰণৰ। নেক্সট 54 নম্বৰটো দিয়া আছে প্ৰনাউন্স। প্ৰনাউন্সটো হ'ব ভাৰ্ব। অপশ্যন সি কাৰেক্ট আনসাৰ। নেক্সট 55 নম্বৰ উইথিন। উইথিনটো প্ৰিপজিশ্যন বা এডভাৰ্ব হয়। প্ৰিপজিশ্যন হয় বা এডভাৰ্ব হয়, কিন্তু ইয়াতে এক্সেক্টলি অপশ্যনটো পোৱা নগ'ল। ইয়াৰ মিনিংটো হৈছে এটা নিৰ্দিষ্ট টাইমৰ ভিতৰত বুজায়। উইথিন এ চাৰ্টেন টাইম এনেকুৱা ধৰণৰ। ইয়াতে কোনটো অপশ্যন হ'ব আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব। নেক্সট 56 নম্বৰ কুৱেশ্যনটো দিয়া আছে এগো। এগোটো হ'ব এডভাৰ্ব। অপশ্যন এ কাৰেক্ট আনসাৰ। 57 নম্বৰটো দিয়া আছে
পিচমিল এইটো এডভাৰ্ব হ'ব অপশ্যন সি কাৰেক্ট আনসাৰ অলপ অলপকৈ কৰা হেপেনিং এ লিটল এট এ টাইম এডজেক্টিভ হয় এডজেক্টিভ বা এডভাৰ্ব তেনেকুৱা ধৰণৰ এইটো পিচমিল নেক্সটটো দিয়া আছে অভাৰ অভাৰটো এটা সিম্পল প্ৰিপজিশন হয় অপশ্যন এ কাৰেক্ট আনসাৰ নেক্সট এণ্ড কি কনজাংশন হয় চাৰিটা টাইপৰ কনজাংশন আছিলে সেইকেইটাৰ ভিতৰত এণ্ডটো হৈছে কোঅৰ্ডিনেট কনজাংশন অপশ্যন সি টু কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব দাটো এটা এডজেক্টিভো হয় বা এডভাৰ্বো হয় ইয়াতে দুইটা অপশ্যনে কাৰেক্ট লাগিছে আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব এইটো কোনটো এক্সেক্টলি হয় ইয়াৰ পিছত 61 নম্বৰটো দিয়া আছে হুইচ এছকিউএল কিৱৰ্ড ইজ ইউজড টু sort the result set order by option C ইয়াতে কারেক্ট আনসার হ'ব next 62 নম্বৰটো দিয়া আছে dash is a simple object model that is easier to understand and use than OLED and is frequently used for database applications এইটো ADU option D কারেক্ট আনসার হ'ব next 63 number question to dia ase the ODBC core API consists of which of the following functions commit a rollback transaction only and connect to data sources only aru next to dia ase connect to data source with driver specific information only ate A aru C orthat D to correct answer hobo 64 number to dia ase when three or more and or conditions are combined it is easier to use the SQL keywords both in and not in option B to correct answer 65 number to dia ase which protocol provides email facility among different hosts eto SMTP option D correct answer hobo next 66 number to dia ase who invented the microprocessor eto option B correct answer Marcin Ihuf yar pisot 67 number to loiso eto dia ase a method for representing digital data analog signals by changing the phase of the analog carrier to represent the digital information is known as PSK option B to correct answer hobo next 69 number to dia ase who developed a mechanical device in the 17th century that could add subtract multiply divide and find square root A2 option C correct answer Leibniz next 70 number question to say which of the following can store information in the form of microscopic bits or metal disk A2 laser disk option D correct answer hobo next 71 number to say what does a switch do when a frame is received on an interface and the destination hardware address is unknown or not in the filter table তেনেকুৱা ধৰণৰ কন্ডিশনত floods the network with the frame looking for the device option B to ইয়াতে correct answer হ'ব SPSS stands for statistical package for social science option C to correct answer হ'ব 73 number to দিয়া আছে the purpose of an application program is to meet specific user needs যিবিলাক application software আছে এটো user-ৰ needs পূৰণ কৰাৰ কাৰণে specifically বনোৱা হয় next 74 number to dia ase an OR gate can be imagined as switches connected in parallel option B to correct answer hobo next 75 number etu last question hoy ei paper khonor which operator performs pattern matching etu like operator option A correct answer hobo video to ভাল লাগে like koribo aru share koribo jate yar por an bondhu hokol upokito hobo pare aru channel subscribe kori noparibo dhonnobad